Ayo berondongan tanya cendane, RT gua ya depan cendane. Ini satu rombongan dari mana mau ke mana luar kampung sini kita permisi. Waduh, jadi abang yang punya kampung di mari, Bang. Eh, bukan Pak RW, Bang. Mana Pak RW nya, Bang? Yang Lagi punya? mandi, Bang. Lah, bilang Bang, suruh sampoan, Bang. Iya, Bang. Bang, sebelumnya, Bang, ayo sama rombongan Bang Dani, Bang, jauh-jauh datang kemari kalau kagak ngenakin. Nanti saudara-saudari kemari, Bang, ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, katanya orang tua pamat keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Nih ayah sama rombongan Bang Dani datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang datang kemari udah niat, Bang. Bang, masalah niat dari beduk subuh sampai ke beduk robek, ayo niat datang kemari, Bang. Kok amat beduk lo? Oleh minjem, Bang, nemu sele itu belakang sole. Eh, Bang, ente kalau makan buah kenari edan ditelan namanya biji-biji. Lah, telek, Bang. Atau lo tahu, Bang, kalau emang ente udah niat datang kemari nih jawara sini pengen tahu HP hajat dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu? Ah, belum, Bang. Bentar, Bang, saya tanya dulu. Dikasih tahu belum, Bang? Belum. Lah, kasih tahu, Bang. SMS. Bang, katanya, Bang. Ada siang, ada malam, ada rembulan, pasti ada matahari. Kalau bukan lantaran Pok Kiki yang di dalam, nggak bakal jauh-jauh Bang Dani datang kemari. Oh, jadi Bang Nandi datang lah antara Pok Kiki. Lah iya, Bang, masa antara nenek-nenek mau. Ah. Mau. Eh, Bang, kagak salah tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampu. Lah, gelap, Bang. Eh, kagak salah Bang Dani muda kemari, tapi sayang nih Pok Kiki dadang punya, Bang. Dadang punya. Udah, benar. Udah. Yang mana Yang punya? ini punya, Bang. Lah. Ya, Bang sakit, Bang. Gak kunci yang punya. Lanjut, Bang, katanya, Bang. Katanya cuk-cuk kuburan Cina itu Islam ngajin. Yang katanya Pok Kiki dadang punya nggak ngerti. Ini hari harus dijadiin. Keren juga lo, Bang. Iya, masa perawan, Bang. Pantang terus, pantang mundur. Bibir lo maju, hidung lo mundur. Eh, Bang. Eh, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali. Kudu masak ini tapi itu tetep gak izinin nanti masuk ke penuh persyaratannya, Bang. Oh, ada palang pintunya. Eh, ada, Bang. Panjang kata palang pintu pangkretnya kemarin digelagotin Bang Dani, Bang. Kayak tuh. Oh iya, kalau emang syaratnya begitu sampai mana bakal naik turutin? Eh, Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang cari mantu. Iya, Eh, pasang kuping lo berterang nih ada penjauh asing dulu satu persatu. Mana, Bang? Ayo dong. Iya. Eh, Bang, lihat deh, Bang, ya. Iya deh. Lihat, Bang. Ini kenapa nih, Bang? Apaan itu? Telek. Oh, enggak. Apaan? Apaan lo? Tahu nggak tahu, Bang? Kecewa lo kasih ini lo. Bang, ikan bawal dari kali abang jual terpaksa saya beli. Musuh nggak pernah cek hari, pan mata, pan tangan buat saya lari. Bang, gimana lari lo belakang lihat dong, Bang. Lah, rame Bang, kali mau berenang. Bintang sawan-awan hitung 1001 berapa banyak abang punya jagoan. Eh, ayo ngadepin jagoan abang. Bang, ini Bang. Tadi Bang. Eh, Bang, tolongin. Bang, bang, bang. Capek, capek. Lu diem aja. Ya, kok jangan banyak-banyak tolong nyampe. Boleh, boleh, boleh. Aja lo, Bang. Bang, handphone jatuh ntar, Bang. Ini lo ya, Bang. Iya, Bang. Lu mendingan pulang dari sini dah. Oke. Lu pulang, lu pulang, lu pulang. Lu mendingan pulang dari sini. Lu bukan tandingan gue. Lu pulang kagak? Enggak. Pulang, pulang, pulang. Enggak. Pulang kagak lu? Kagak. Lu kagak mau pulang? Iya. Gue yang pulang aja. Berantem, bukan pulang. Berantem. Eh, Bang, pete dimakan bekicot. Apa? Ayo, oh, udah banyak bacot. Oke. Oke, oke. Bantingnya, Bang, banting. Ini. Yang bener, Om. Aman. Pelan gue dibanting-banting. Woi, ngomong amat lo. Ayo, jangan banyak kata, Bang. Lu apa tahu nih, Bang? Jagoan 3 hari 3 malam di hutan belantara nggak pulang-pulang. Ngapain? Hah? Ngapain? Nyasar. Ya. Apa tahu nyasar? Hei, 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 hei. Ajar. Woi, woi. Woi, woi, woi. Banyak kaya yang keluar. Bang, 2 tahun di rumah ini kalau pulang-pulang, Bang. Ngapain deh, Bang? Nyari ilmu. Iya, orang tua. Lah, durake emang anaknya. Bengal. Ah. Ya. Ampun bang. Baik, kalah lu, bego lu. Ya bungkus deh. Masih ada? Masih, Bang. Gue nih, Bang. Gue nih, Bang. Lah, lu. Nangkep aja bibirnya, Bang. Ledekin. Lu jagoannya, Bang. Ya, gue jagoannya. Tinggi amat lu. Lah, padahal lu gendut. Bang, kerupuk bukan sembarang kerupuk. Paling enak makan bareng tomat. Biar kata pangeran gue gemuk gini-gini, ay mirip Raffi Ahmad. Iya bang, indah ikan bandeng eh keciawi. Yang satu rombongan jelek-jelek, gue yang ganteng. Ya, lo ganteng. Yang kemana nih? Calo aja hitam, Bang. Lawan nih bang. Bang, silaturahmi bukan cuma lebaran, biarpun tiap hari dengan penuh kesadaran. Bang, kalau menang gak kejadian gue menjadi tali persaudaraan. Wah, cakep banget. Hei, bohongin lah, Bang. Ini gue bohongin. Udah pendek dibohongin lagi. Iya bang, bibirnya maju, nggak nahan. Lepas aja, lepas. Awas. Hei, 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 hei. Ayo, Bang, makan ketoprak pasar meter harus makan main tadi tuh. Ini sekali upak udah keteter jam-jam biji kendor. Kali kita. Yuk, yuk, Hei, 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 awas lo, jangan tem. Hei, hei, kalau nggak dibayar. Hei, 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 awas. Pengantin bang, main jauhan. Udah belum datang aja, Rey. Udah. Oh, udah datang. Saya ngawin dulu. Hah? Saya ngawin tempat lain. Ayo, bang. Berat berapa cok? Udah, penghuninya belum datang. Hah? Saya ngawinin lagi. Ngawinin dulu. Langsung diangkat kaki gue. Orang kayak bajai. Bacoknya doang, bacok. Uteng diambil golok lo. Lagi uteng tempatnya doang, jual nggak laku nih bang. Waduh. Nih bang, golok lo bisa gua ambil apa cewek lo gua ambil. Uteng barangan gitu lo bang. Hei, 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 hei. Ah, banting aja bang. Ah, kayak gitu bang. Ah, terima kasih bang. Aku angin. Lo nggak bisa berantem malah berantem. Masih bagaimana bang? Bambu hijau bikin jalan anak sawangan mati ditutup. Jagaan abang di padang kalah, apa ayam rombongan izin masuk? Bang, masuk gampang, masih ada satu syarat lagi bang. Apaan bang? Banyak banget syaratnya bang. Bang, orang hidup pasti diuji SB yang 5 waktu kudu taatin. Bertahun-tahun anak kampung sini bisa ngaji, lagu sikinya dong nggak mendengarin. Wah, bang perlu ngaji jadinya. Iya bang. Bang, jangan kate ngaji. Nih, Bang Dani 3 hari 3 malam di musola nggak pulang-pulang. Apa itu? Tidurin. Marbol, tidur apa ya? Bang, orang hidup emang potong kayu emang pakai gergaji. Gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun bang, yang namanya Bang Dani bisa ngaji lagu Sikian apa pinta, tolong didengerin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik.